هي donc le licenciement. كما شفنا المرة اللي فاتت, c'est la sanction disciplinaire la plus grave, la plus sévère. باش نشوفوا donc le licenciement هذا كيفاش il est réglementé. Comme donc le préavis de rupture ou de licenciement. Lorsqu'une décision de licenciement est prise, le salarié ne va pas être contraint de quitter immédiatement son travail. Et donc, la cessation définitive du travail, j'ai un délai bien déterminé, ou le délai de préavis. خدينا قرار نتاع طرد في تاريخ معين, من التاريخ هذاك عنده دونك العامل مدة معينة ينجم يقعد فيها في العمل نتاعو, وهذاك دونك نسميه لو ديلي دو بريافي. في الديلي دو بريافي هذاك ياخذ أجر نتاعو, وعنده أجره كامل فك المدة هذيك, وعنده الحق باش يتغيب مدة 15 يوم, والغياب نتاعو ما يعتبرش دونك تخلي عن العمل, وياخذ أجرة كاملة حتى لو كان تغيب فك المدة هذيك. هكاك دونك on va lui donner la possibilité de chercher un nouveau travail, ونسهلوا donc transition بين الخدمة القديمة والخدمة الجديدة, peut-être كان يلقى un emploi. D'accord? Donc, le délai de préavis, il est très important. Il faut le respecter. Même si le salarié est réellement fautif, même s'il a commis une faute et qu'il doit être sanctionné par le licenciement. Et le licenciement, mais يعني بصفة فعلية وقطع العلاقة الشغلية ما تبدأ بصفة فعلية كان بعد مدة من هاك القرار نتاع الليسونسيمون. المدة هذه في الكود دو ترافاي اللي دام موا, sauf que في les conventions collectives كما شفنا في الانترودكسيون, الكود دو ترافاي يعطينا le minimum en termes de garantie que la loi accorde aux salariés, واللي سورس الاخرين يا يحسنوا هاك الحاجة هذيك يا إلا قاعد كما هي. les conventions collectives ينجموا يحسنوا في الديلي دو بريافي هذا, bien que هو كما قلت لكم في الكود دو ترافاي اللي دام موا. في les conventions collectives, notamment la convention collective de l'électricité de l'électronique, اللي ناخذوا منها des exemples نتاعنا, تفرق بين لي كاتيجوري نتاع لي سالاريي. الكاتيجوري نتاع اجون ديغريكسيون عندهم حق في شهر ديلي دو بريافي. pardon. الكاتيجوري نتاع الميتريز عندهم الحق في 2 mois de délai de préavis, والكاتيجوري نتاع لي كادر عندهم الحق في 3 mois. يعني bien qu'ils ont été licenciés, ils peuvent exercer pendant 3 mois, وفي les 3 mois هذوك ما عندهم حق يتغيبوا 15 يوم, وياخذوا les salaires نتاعهم في les 3 mois كاملين. Au bout de 3 mois, وقت تصير la cessation définitive du travail et la rupture définitive du contrat de travail. إذا l'employeur ما يحترمش هالبريافي de rupture, يعتبر donc licenciement abusif pour motif de procédure, في أسباب إجرائية. والغرامة اللي مطالب باش يدفعها تتراوح بين أجرة شهر حتى أجرة 4 شهور. السالير نتاع موا حتى السالير نتاع 4 mois. C'était juste parce qu'il n'a pas respecté le préavis de rupture. Abstraction faite, mais les autres indemnités, l'indemnité de licenciement, les taux, 3 années de salaire. Et c'est pour le préavis. Donc, on a 2 types de licenciement. Le licenciement pour motif personnel ou le licenciement pour des motifs économiques et techniques. Licenciement pour motif personnel, c'est le licenciement qui est lié à la discipline, et il est individuel parce qu'il ne concerne qu'un seul salarié à la fois, celui qui a commis la faute, tandis que le licenciement pour motif économique, il concerne un groupe de salariés. Généralement, il est appliqué lorsque l'entreprise de l'employeur cherche à se débarrasser, entre guillemets, des salariés, d'un groupe de salariés, parce qu'elle passe par des difficultés économiques. Et si jamais elle garde tous les salariés, elle risque de tomber en faillite. Voilà, donc, pour pouvoir le faire, elle demande l'autorisation d'une
كوميسيون سبيسيال اسمها لا كوميسيون دو كونترول دي ليسونسيمون، لجنه مراقبه الطرد. لجنه مراقبه الطرد هذه متكونه من المتفقد الجهوي للشغل، ممثل الجهوي لاتحاد الصناعه والتجاره، والممثل الجهوي الاتحاد العام التونسي للشغل. ثلاثه من الناس هذوما اللي يكونوا لجنه مراقبه الطرد. تتوجه لهم دونك اون دوموند، يعملوا اون انكيت، au bout de 15 jours يعطيو لوتوريزاسيون باش يعملوا ليسونسيمون هذا بور موتيف ايكونوميك ولا. لو كان يوافقوا على ليسونسيمون بور موتيف ايكونوميك يولي العامل يقع طرده، ولا الجروب دو سالاريي هذوك يقع طرد، وهذا اون فوا بور توت، يعني اون فا ليكيدي سا اون فوا بور توت. نورمالمون تجي في اخر البارتي تاع الكور. دونك لو كان تعطي لوتوريزاسيون تلقاوهم بعد اكسبليكي افيك دي شيما اي تو باش نربحوا الوقت، خاطر عندنا ان كا براتيك كون فا كوريجي. دونك وقت اللي تعطي الكوميسيون هذه لوتوريزاسيون نتاعها يوليو دونك العمال يمكن طردهم، وما عندهم الحق كان في جراتيفيكاسيون دو فان دو سيرفيس. لا جراتيفيكاسيون دو فان دو سيرفيس كيفاش يقع الكالكول نتاعها، او مكافاه نهايه الخدمه على كل شهر اونسيانتي عندهم اجره يوم. لو سالير جورناليي على كل شهر ancienneté plafonné à 90 jours avec un plafond تاع 90 يوم. في الكونفنسيون كولكتيف ليكتريسيتي الكترونيك البلافون هذا دوبل 180 يوم، يعني 6 شهور. دونك نحسبوا لونسيانتي نتاع العامل اون تيرم دو موا، اون تيرم دو موا دونسيانتي في العمل نتاعو، ونضربوها في السالير جورناليي ونشوفوها اسكو تفوت 180 ولا. لو كان العامل هذايا يعني تحت الكونفنسيون كوليكتيف، لو كان ما نعرفوش يعني لنا كونفنسيون ينتمي، نعرفوا اللي في الكود دو ترافاي اللي هو الباز البلافون الي ا 90 جور، وناخذوا في ال 90 اذا هو عنده اونسينتي كبيره نعطيوه دونك حد ال 90، يعني السالير جورناليي فوا 90 هو الماكسيموم. سينو لو كانوا في الكونفنسيون كوليكتيف يولي سالير جورناليي فوا 180 اللي هي البلافون. اما شوفوا لونسيانتي نتاعو، شوفوا نومبر دو موا دونسيانتي اللي عندنا. هذا دونك وي ماشي ما فهمتش فاست البلافون تاع 180 ولا باهي. احنا من بعد اون فا فيغ سا سو فورم ديكزيرسيس، ميسالش تستنى حتى نجيو ليكزيرسيس هذايا تو فا تو كومبروندر. داكور مسيو بي. باهي ميرسي. attends نعملوا illustration للكيستيون هذه. l'autre type de licenciement هو le licenciement pour motif personnel اللي هو اللو الكبير سواديزون، الطرد لأسباب شخصية متعلقة بالعقوبات التأديبية. Alors, ce type de licenciement est lié à la discipline et il est soumis à des procédures de forme, un questionnaire, comparution devant le conseil de discipline, ainsi que des conditions de fond. Il faut que la faute soit grave et il faut qu'elle constitue une cause sérieuse et réelle de licenciement. La notion elle est soumise à l'appréciation souveraine du juge. خاضعة على السلطة التقديرية للقاضي. يمشيو الأطراف الزوز أمام المحكمة والمحكمة المختصة ولا ماتيغ سي لو كونسي دو برودوم، هي دائرة شغلية لدى المحكمة الابتدائية. المحكمة الابتدائية فما برشا دوائر مختصة، دائرة مدنية، دائرة تجارية، دائرة جناحية انسي دو سويت، وفما الدائرة الشغلية. الدائرة الشغلية هذه هي المختصة في القضايا المتعلقة بتنفيذ عقد شغل، notamment en matière de licenciement. لو كان الأمر متعلق بالطرد، طرد العامل، باش نشوفوا اسكو الطرد هذاك شرعي ليجيتيم ولا تعسفي ابيوزيف. الماتير هذه كل يقع دونك لابوندون تاعها للقاضي اللي ابوندوني على لابريسياسيون سوفرين دو جو، تخضع للسلطه التقديريه للقاضي. والقاضي يلزم يقول لنا اسكو لا فوت امبوتي او سالاريي elle est grave ou non, ou est-ce qu'elle constitue ou non une cause sérieuse et réelle
de licenciement. Donc l'argumentation يعملها القاضي هو اللي يقول لنا فما ça justifie le licenciement ولا. Si ça ne justifie pas le licenciement, يولي licenciement هذاك abusif يولي العامل عنده الحق في تعويضات. Sinon ما عنده الحق في حد شيء. Sauf si لو كان il a été licencié ما خاش احترام délai de préavis, il n'a pas été prévenu d'avance بالlettre recommandée avec accusé de réception بعثوها له قبل بشهر من التاريخ الإيقاف من العمل نتاعو ولا شهرين ثلاثة en fonction de la convention. إذا ما فماش هالبريافي هذا يولي عنده الحق في indemnité يقررها القاضي en fonction de la situation du salarié et des circonstances du licenciement وتتراوح بين أجرة شهر حتى الأجرة 4 شهور. لو كان ما يحترمش l'employeur juste le préavis de licenciement كهو أنه دونك طرد العامل والطرد نتاعو دخل en vigueur immédiatement. خذ القرار نتاع الطرد ومنعه باش انه يدخل المؤسسه ويكمل العمل نتاعو المده تاع البريافي هذاك شهر شهرين ولا ثلاثه. هذيك في حد ذاتها une faute imputable à l'employeur ويعتبر الليسونسيمون abusif d'un point de vue procédural من الناحيه الاجرائيه وتخلي انه العقوبه تطبق عليه هي تعويضات يدفعها للسلاري تتراوح بين شهر حتى الأربع شهور يحددها القاضي كما قلت لكم en fonction des circonstances نتاع licenciement. Abstraction faite من les autres indemnités لو كان عنده الحق فيها. La preuve de la faute هذه elle incombe à l'employeur. على عكس اللي شفتوه في البريمير لا شارج دو بروف عبء الاثبات البينه على من ادعى وانه دونك سيتو دوموندور والدوموندور هنا باش يكون السالاري هو اللي باش يرفع القضيه. دونك نورمالمون لو كان نطبقوا المبدا اللي شفتوه عم ناول نتاع لا شارج دو لا بروف سيتو دوموندور دابورتي لا بروف نتاع الفوت هذه ولا لو فات كان اكزيست با كي n'a pas commis de faute. Sauf que في الدروا دو ترافاي وهذه mesure de protection تاع salarié même si le salarié est défendeur même si le salarié est demandeur pardon la preuve de l'existence de la faute incombe à l'employeur هو اللي يثبت وجود ذاك الخطأ وبالإثبات يقع على المؤجر. هنا عندكم الليست نتاع لي فوت بوسيبل جاو في الارتيكل 14 دو كود دو ترافاي. الارتيكل 14 هذا جاب لنا اون ليست ا تيتر انديكاتيف ماهيش ليميتاتيف يعني ما نحصروش الاخطاء اللي نجموا يعني يجوستيفي لو ليسونسيمون دو سالاريي في ال 11 نقطه اللي بنشوفوها توا. On peut trouver d'autres types de fautes ou d'autres situations. Mais ce sont les plus pertinents et les plus pratiques aujourd'hui برشا. نلقاو حالات أخرى. Alors, ça se résume à essentiellement l'oulanier l'acte ou la carence de nature à entraver acte يعني il a fait quelque chose, il a fait une action, عمل قام بعمل معين. Et la carence c'est الامتناع عن القيام بعمل معين وزوز فيهم سوء نية وفيهم نية الإضرار بأموال الشركة اللي يعمل فيها العمل هذاك. Donc منع العمل pour entraver le fonctionnement de l'activité ou à lui causer un dommage au patrimoine. C'est les situations de sabotage généralement وقت اللي العامل يقوم بعمل يهدف باش يوقف باش يعطل به العمل ولا باش يحدث أضرار للمقر العمل نتاعو يحرق لوكال يتسبب في البان نتاع الماشين اتسيتيرا. هذوما كل سي دي اكت دو سابوتاج يتعاملوا سوا بار اكسيون ولا بار ابستنسيون اكت و كارونس قيام بعمل معين او الامتناع عن العمل بحاجه معينه. جور مثلا ابستنسيون عنده اون ماشين والدوا يعني الماشين هذيك يلزمها ان ليكيد دو ريفرواديسمون اللي هو يتصب فيها بيريوديكمون ويعرفوا لي تكنيسيان يعرفوا اللي شاك بيريود يلزمها اون دوا شونجي لو ليكيد دو ريفرواديسمون. هو يخليها دونك ما يعملش لو نيسيسير ويعرف اني
اذا ما يعملش هكاك الماكينه هذيك باش تتحرق ولا باش تصير لها اون بان غراف. Et donc, il a fait exprès, donc, l'acte هذاك ينجم يتسبب في طرده. La réduction du volume de production هذه ما تتسبب في طرد العامل إذا لما تكون متكرر ولا ما يكون العامل déjà il a subi d'autres sanctions moins sévères. انذار، توبيخ، mise à pied، وهو مازال متواصل في طريقة العمل نتاعو. و ça dénote une mauvaise foi et une mauvaise volonté يعني évidente et claire انه دونك ما يحبش يخدم ولا ما يحبش يكون suffisamment productif. مسيو وي مسيو توا في الفوت الاولى شنو اللي باش يثبت اللي هو عملها عن قصد الحاجه هيك؟ Tout est question de preuve. وهذيك هو donc c'est la preuve elle incombe à l'employeur. لو كان فما عامل اخر يشهد، لو كان فما يعني une expertise technique، نجيبوا انجينيور يعمل اكسبرتيز على ماكينه اتسيتيرا يفهم شنو اللي صار وشنو ما صارش. فما مثلا من كاميرا سيرفيونس تراقب في العمل، فما سيكونس شفنا فيه اللي هو قام بحاجه معينه، هذيك نجم نستعملوها في نثبتوا اكل الحاجه اللي عملها. دونك جميع وسائل الاثبات يمكن استعمالها، خاطر في القانون اثبات الوقائع القانونيه يكون حر. On peut tout utiliser comme moyen de preuve pour prouver un fait juridique واقع قانوني. دونك جميع وسائل الاثبات فالابل، فهمت؟ دونك اما الحاجه الباهيه هاكا اني لا بروف ان incombe à l'employeur. C'est à lui de prouver, c'est à lui d'apporter un moyen de preuve pertinent يقنع به القاضي. إذا القاضي مش مقتنع يعني فما insuffisance de preuve وقتها يقول له لا سي با يعني اون كوز ريال وما تنجمش تثبت الفوت هذه وقع ارتكابها من طرف العامل هذا. فهمت؟ دونك غادي ندخلوا في لي كيستيون دو بروف اللي هما دونك سي حاجات ياسر براتيك وياسر ما هماش قانونيين. سي با لا لوا سي با لا تيوري، فهمتني؟ سي لا براتيك، سي كونفيديو عامل عنده بيبونتو ولا ما عندوش بيبونتو باش يسد ضده ما يشد، حاجات يعني تري تري بارتيكولير. اما لا بروف اهم حاجه اللي جابها القانون، لا بروف ان incombe à l'employeur. C'est à lui d'apporter la preuve de la commission par le salarié de cette faute. L'inobservation des prescriptions d'hygiène، عدم احترام les normes d'hygiène et de sécurité. كيف هذه ما نجموش نعاقبوا بها بالlicenciement du premier coup. Il faut que d'autres sanctions ont été appliquées, telles que l'avertissement, le blâme, la mise à pied, etc. Et le salarié se trouve يعني quelqu'un de récidiviste. Il récidive وعاود الخطأ نتاعو وعدم احترامه للحاجات هذوما plusieurs fois. وقتها دونك نجموا نعاقبوه بالlicenciement. Surtout وقت اللي لي كونسيكونس نتاع عدم احترام هاك لي بريسكريبسيون هذوكم يؤديوا للضرر بالمؤسسه ولا بالعمال الموجودين في المؤسسه، نوتامون عدم احترام لي نورم دي سيكوريتي. ينجم مش يضر العامل بركه، ينجم يضر العمال الاخرين. Le refus injustifié d'exécuter des ordres relatifs au travail. ما يطبقش التعليمات اللي تجي في السوبيريور هيرارشيك نتاعو في تنفيذ العمل، يخدم العمل ولا يقوم بالبريستاسيون كونتريرمون l'ordre اللي جاه من السوبيريور هيرارشيك نتاعو. Le fait d'avoir d'une façon illicite obtenu des avantages matériels ou accepté des faveurs en rapport avec le fonctionnement de l'entreprise ou au détriment de celle-ci. وقت اللي ياخذ مثلا رشاوي من عند دي فورنيسور، من عند دي كليون، من عند دي كليونات مثلا باش يسبق لهم لي كوموند نتاعهم، من عند دي فورنيسور باش يرضى ببري نتاع يعني نتاع ماتير بريمير اللي هو ينجم ياخذوا ارخص من عند فورنيسور اخر. ياخذ دي بو دو فان، ياخذ دي فافور سواء من دي كليون سواء من دي فورنيسور من لونتربريز هذيك المصلحة الخاصة. مرتشي يكون العامل هذاك
corrompu. Bien que كلمة corruption هذه نستعملوها في الوظيفة العمومية. La corruption أو جريمة الرشوة والارتشاء من بين العناصر المكونة للجريمة هذه صفة أحد يعني القائمين بالجريمة هذه اللي هو موظف عمومي. المرتشي لازم يكون فيه صفة الموظف العمومي. هنا دونك بريسك لا ميم شوز. لو فول السرقة ولا لافي دو كونفيونس. مثلا السرقة معروفة أنه يسرق أموال الشركة ولا أموال المؤجر، والأخرى خيانة مؤتمن وقت اللي يأمنوا المؤجر نتاعو على أملاك معينة وهو دونك يستعملها لمصلحته الخاصة. هذاك كيف يؤدي دونك للليسونسيمون نتاعو. هذا دو بروميير كو. هذوما زوج 5 و 6 مش لازم يكون ريسيديفيست. نجموا دونك نحكموا ولا نعاقبوا بالليسونسيمون دي لو بروميير دي لا بروميير فوت. 7. Le fait de se présenter au travail en état d'ébriété في حالة سكر ولا تناول مشروبات كحولية أثناء العمل. 8. L'absence ou l'abandon de poste. هذه باش نعملوا عليها كا براتيك باش تلقوهم من بعد نشوفوا لي ديتاي نتاعها. 9. Le fait de se livrer pendant son travail ou sur les lieux du travail à des actes de violence ou de menaces dûment constatés. تعنيف شخص أو تهديده بالعنف. الشخص هذا ينجم يكون المؤجر بيده، كما ينجم يكون شخص آخر عامل ولا أي شخص يكون موجود على مكان العمل، وتكون موثقة في محضر عدلي تقوم به الشرطة العدلية توثق هاك الاعتداء هذاك. لا c'est une cause aussi de يعني un motif ça peut constituer un motif sérieux et réel de licenciement. 10. La divulgation d'un secret professionnel. إفشاء السر المهني. La divulgation d'un des secrets professionnels de l'entreprise hormis les cas autorisés par la loi. ما عدا الحالات اللي يرخص فيها القانون إفشاء السر المهني. الحالات هذوما essentiellement وقت اللي بقرار قضائي وإذن قضائي نطلبوا شهادة أحد العمال وفي الشهادة نتاعو مطالب باش أنه يفشي سر مهني في قضية من القضايا المتعلقة بالشركة. لا الإفشاء السر المهني هذا ما ينجمش يقع اعتباره comme étant une faute. D'accord. Là c'est autorisé par la loi. في الكال الآخر وقت اللي تكون المؤسسة نتاع المؤجر elle fait l'objet d'un redressement fiscal. مراجعة جبائية. يشكوا في أنه il déclare des revenus اللي هما ما هماش les revenus réels de l'entreprise باش يخلص أقل impôt. نجم إدارة المراقبة الجبائية تعمل مراجعة جبائية على المؤسسة هذه، تعمل une petite enquête audit fiscal فك المؤسسة هذيك باش تشوف شنو هي ريالمون وين موجودة الانومالي وشنو هي الريفوني اللي هو ممكن قاعدين ديكلاريو عليه. وقتها في الكا هذاك لي كونتابل لي فينانسيي تو مطالبين باش انهم يديكلار تو للادمنستراسيون فيسكال وما هماش تونو de respecter le secret professionnel. Ils peuvent divulguer toutes les informations, y compris les informations qui sont protégées par le secret professionnel. À part les deux cas, hormis ces deux cas, le préalcool, ça constitue une faute. 11e et dernier cas, le refus dûment établi de prêter assistance en cas de danger imminent touchant l'entreprise ou les personnes qui s'y trouvent. Par rapport aux personnes, مثلا واحد من العمال يتعرض للخطر وينجم دونك عامل آخر il peut l'assister ou il peut le secourir sans danger par rapport à l'حياة ou par rapport à l'intégrité physique نتاعو et ne fait pas ça. Ça c'est non-assistance à une personne en danger اللي يعاقب عليها que ce soit القانون الجزائي كما le droit du travail. ولا le fait أنه يشوف مثلا اللي ماكينة قاعدة تتحرق وبدات دوما بدات الانساندي بدا يتعمل وهو بحذا اكستنكتور ينجم il peut يعني éteindre le feu وهو il ne fait rien. هذاك donc ça peut constituer يعني une cause de licenciement, une cause légitime de licenciement.
هذوما دونك جاوا في l'article 14 du code du travail. Les cas هذوما جاوا في l'article 14. Mais à titre indicatif. Comme à d'autres situations, au في جميع الحالات ils sont soumis à l'appréciation souveraine du juge. Si jamais on n'arrive pas, on a licencié un salarié, on n'arrive pas à prouver qu'il a commis une faute grave et que cette faute ne constitue pas une cause réelle et sérieuse de licenciement, le licenciement devient abusif. Et dans ce cas, le salarié va aller عنده الحق في une indemnité de licenciement. اللي هي الكالكول نتاعها يصير un mois de salaire jusqu'à 2 mois, ينجم شهر ينجم 2 ينجم un mois et demi, multiplié par les années de service plafonnées à 36 mensualités. Et donc le calcul de l'indemnité de licenciement. وعنده الحق في une gratification de fin de service اللي حكينا عليها قبيله نتاع salaire نتاع un jour multiplié par les mois d'ancienneté, nombre de mois d'ancienneté plafonné à 90 jours auquel on applique le code du travail, ou la plafonné à 180 jours auquel on applique la convention collective de l'électricité et de l'électronique. Vous avez là un cas pratique اللي هو جاي في l'examen بتاع 2016 ولا 2017 je ne me rappelle plus. وفي donc la situation d'un salarié qui a été licencié. قاعدين تتابعوا فيها؟ أي مش فاهم. باهي باش نقرا لكم الكا هذا وعندكم الكوريجي اللي هو موجود مع juste par l'énoncé. Alors, Khaled, résident à l'Ariana, occupe depuis le mois de janvier 1995 le poste de responsable de production au sein du site principal de la société Sensu SA. C'est une société sous forme de société anonyme. SA يعني société anonyme. وين موجودة هذه؟ هذه موجودة في الزون industrielle de la Charguiة. Le lieu le siège نتاع الشركة siège social نتاعها. Ce poste est convoité par M. Bouraoui, qui est directeur des ressources humaines de la société. Je suis M. Bouraoui, il veut يعطي البوست نتاع خالد باش يعطيه لقريبه سي الازهر هذا اللي هو يخدم في نفس الشركة. Pour ce faire, qu'est-ce qu'il a fait M. Bouraoui هذا؟ Il a suggéré au PDG d'autoriser la mutation نقلة خالد, la mutation de Khaled à un autre site de la société situé dans la zone industrielle de Kérouan. Chose qui a été faite. Donc, خرج قرار نقلة خالد من السيت نتاع الشرقية للسيت نتاع القروة. كيفاش تكون réaction de Khaled هنا؟ Donc, surpris par cette décision et contrarié par la scolarité de ses deux filles et par le travail de son épouse, Khaled refuse de se transférer à Kérouan. Il nous affirme aussi que le poste qu'on lui a confié dans le site de Kérouan ne correspond pas à ses qualifications professionnelles. ما عطاناش أكثر détails, mais genre مثلا أنه هو ingénieur وعطاه poste نتاع normalement qui doit être affecté à un technicien ou à un technicien supérieur. حاجة أخرى, il ajoute aussi que les conditions de travail ils sont tellement difficiles que plusieurs responsables ont dû démissionner faute de pouvoir exercer dans des conditions de travail décentes. Donc certainement, il y a des normes de sécurité ou d'hygiène qui ne sont pas respectées, un minimum de confort nécessaire pour exercer que c'est-à-dire comme je aujourd'hui. Ou le fait que la loi
relative aux conditions de travail, elle n'est pas respectée. Donc, comme un non-respect du contrat de travail de Khaled, ou comme un non-respect par l'employeur, للقانون اللي متعلق بالظروف العمل داخل المؤسسة. ايش صار من بعد؟ Le 19 mai 2015, Khaled a reçu une lettre recommandée avec accusé de réception اللي هو le préavis اللي شفناه قبيله الإعلان بالطرد. Une lettre recommandée avec accusé de réception l'informant de la décision de son licenciement qui entrera en vigueur à partir du lundi 22 juin 2015. يعني عملوا un préavis de licenciement وعطاه donc عطاه أجل نتاع شهر plus ou moins شهر 19 mai 22 juin c'est plus ou moins un mois de préavis. شوفوا هذا est-ce que suffisant ولا est-ce que عنده الحق أكثر ولا donc on va le voir par la suite. Le motif du licenciement شنو؟ Le motif de la décision, c'est l'abandon du poste de travail d'une façon évidente, injustifiée et sans l'autorisation préalable de l'employeur ou de son représentant. Il a repris à la lettre l'article 14 du paragraphe 6 interne. Khaled vous soumet les informations suivantes. Il précise tout d'abord que Sansu est soumise à la convention collective sectorielle de l'électricité et de l'électronique. عطانا des informations par rapport au salaire journalier نتاعو. Il est de 50 dinars brut. Information أخرى متعلقة بالexistence d'une prime de rendement annuelle نتاع 4200 dinars ياخذوها donc les salariés اللي في الجراد نتاعو على deux tranches واحدة تخلص في à la fin du mois de juin وواحدة تخلص في آخر ديسمبر. وعطانا l'information اللي تقول اللي السالير mensuel نتاعو il est de 1673 dinars. هذوما les informations اللي عطاهم لنا donc le salarié licencié. Puis les questions suivantes. Quel est le tribunal compétent pour juger le litige opposant la société Sansu SA à Khaled? Et quel est le délai de prescription de l'action en justice? On va commencer par cette question. Le mahkama, on l'a vu, c'est le conseil de prud'homme. Hein? Mais باش نعرفوا المحكمة المختصة ترابيا كانت تذكروا en première année les questions de compétences comme à la compétence d'attribution comme à la compétence territoriale الاختصاص الحكمي والاختصاص الترابي. في الاختصاص الحكمي عرفناها c'est le conseil de prud'homme. في الاختصاص الترابي donc comme le principe اللي يقول انه le défendeur doit être actionné devant le tribunal de son domicile. في المحكمة اللي في الدائرة الترابية نتاعها موجود المقر نتاعو. المطلوب هنا شكون؟ سي لا سوسيتي سانسو. ولو كان نطبقوا المبدأ هذايا باش نلقاو اني خالد مطالب باش نرفع قضية في الكونسيل دو برودوم دو تونس. وهو donc plus conférien. Donc est-ce qu'il a la possibilité d'intenter l'action devant le tribunal de l'Ariana, devant le conseil de prud'homme de l'Ariana? En fait, exceptionnellement, et pour maximiser en quelque sorte les chances باش انه العامل يرفع القضيه نتاعو في التعويض لو كان يتعرض للضرر التعسفي، القانون حب يقرب ماكسيموم المحكمه المختصه للعامل واعطاه برشا فرضيات. الفرضيه الاولى انه يطبق البرانسيب le conflit sont portés devant le conseil de principe dans le ressort duquel est située l'entreprise où le travail est effectué, le domicile du défendeur. مقر وين المؤسسة موجود. En cas d'exécution du travail en dehors de l'entreprise, le conflit est porté devant le conseil de prud'homme dans le ressort duquel se situe le lieu du domicile du travailleur. لو كان يقوم بالعمل نتاعو خارج المؤسسة ويسو ديبلاس كرسي ولا
ريبريزونتون اي تو ينجم يقوم بالعمل القضيه نتاعو في المحكمه اللي موجود فيها مقر العمل مقر السكنه نتاعو نتاع العام. Enfin في جميع الحالات l'action peut être introduite devant le conseil de prud'homme du lieu du contrat, le lieu où le contrat a été conclu, a été rédigé. احنا في كل عقد نحطوا مكان العقد والتاريخ نتاعو، مثلا تونس في كذا كذا، ريانا سوسة صفاقس etc. في كل عقد نلقاو مكان امضاء العقد. هاك المكان هذاك ينجم يصلح pour déterminer le conseil de prud'homme territorialement compétent. Donc ما نعرفوش هنا لو كونترا، مي بصفة عامة article 214 هذا يعطينا الفرضيات هذوما. هذا مش موجود في الكور، سي ان كومبليمون للكور. في الكور الارتيكل هذا مش موجود ولي انفورماسيون هذوما مش موجودين. هذا سا كومبليت لو كور. داكور. Le site de Sansu se trouve à la Cherguia, gouvernorat de Tunis, alors que le lieu de résidence de Khaled est à l'Ariana. Il peut donc choisir entre le conseil de prud'homme de Tunis ou celui de l'Ariana. Donc, نجم يختار بين les deux tribunaux. D'autre part, et selon l'article 23, le délai de prescription, est-ce qu'il ينجم يرفع القضية نتاعو à n'importe quel moment ولا مربوط بأجل اللي au bout duquel, à l'expiration duquel, il ne peut plus porter plainte, il ne peut plus faire une action en justice. Ça s'appelle un délai de prescription. À l'expiration du délai, c'est ce qu'on appelle déchéance de l'action. سقوط الدعوة بمرور الزمان. تسقط وتولي ما هيش فالابل، ما هيش ريسيفابل، elle n'est plus recevable. الأجل هذايا عام بعد النوتيفيكاسيون تاع الليسونسيمون برسالة مضمونة الوصول. عنده الحق دونك في عام باش يرفع القضية نتاعو. يتعدى العام يسقط حقه في المطالبة بالتعويض. Peut-on qualifier ce licenciement? واضح عندكم des questions? Non. Comment peut-on qualifier ce licenciement? Justifier la réponse par une argumentation suffisante. Pour qu'il soit légitime, le licenciement doit être fondé sur l'existence d'un motif valable. Il peut être prononcé pour motif personnel lié à la discipline en cas de faute grave commise par le salarié. Un petit exposé théorique pour expliquer les types de licenciement ou les motifs de licenciement. Il est soumis à des procédures de forme telles que le questionnaire ou la comparution devant le conseil de discipline. Et il est obéi à des conditions de fond, dans la mesure où il ne peut avoir lieu que si l'on prouve l'existence d'une cause réelle et sérieuse, c'est-à-dire d'une faute grave. وهنا نجيو للي حاجتنا بيه en la matière في الاسباس او في الفي ديسباس، يعني في وقائع الافير هذه، حيثيات الافير هذه جات انه فما ابوندون دو بوست. دونك احنا l'article 14 ناخذوا منه juste l'abandon de poste. Selon l'article 14, peut être considéré comme faute grave selon les circonstances dans lesquelles a été commise, notamment l'absence ou l'abandon de poste de travail d'une façon évidente, injustifiée et sans l'autorisation préalable de l'employeur ou de son représentant. C'est cet argument que l'employeur va défendre pour justifier le licenciement de Khaled. باش نشوفوا l'argumentaire هذا solide ولا احنا باش نحطوا رواحنا في بلاصه القاضي وباش نعملوا هكا لابريسياسيون هذيك، باش نعملوا ليفالواسيون تاع l'argument نتاع l'employeur. Est-ce qu'il tient ولا فيه يعني un problème où il ne faut pas le prendre en considération. وهنا باش نعطيو راينا اللي هو دونك فيه interprétation للeffet d'espèce للوقائع نتاع الحالة هذه l'affaire هذه. La mutation abusive, les mauvaises conditions de travail constituent des fautes graves imputables à l'employeur. الخطأ
خطأ خالد سبقوا خطأ قام به l'employeur. والخطأ اللي قام به l'employeur il revêt un caractère punitif et provocateur. يعني حب que l'employeur هذاك il pousse خالد à l'abandon du poste ou à la démission. Il n'a pas démissionné, mais juste il n'a pas accepté le poste et il a abandonné son poste de travail. On va dire que licenciement. Donc, c'est un licenciement abusif déguisé. Hein? Puis, il y a une certaine mise en scène, une certaine démarche. Elle fait donc la provocation et la mauvaise foi. Monsieur, Oui. Monsieur, الميتاسيون ابيوزيف هو معناتها لو فيت انه مثلا من تونس بعثوا للقروان سيكو بلاصه بعيده برشا. لا يعني باش نشوفوا اسكو لا ميوتاسيون elle est abusive ولا فما plusieurs circonstances لازم نشوفوها. Tout d'abord, est-ce que il y a nécessité de service ولا c'est l'élément le plus important. Bon là on n'a pas précisé mais كنا نجموا نضيفوا زاد اني il n'y a pas besoin باش انك تبعث يعني انجينيور خالد هذايا باش ياخذ بوست اللي هو نتاع تكنيسيان ولا نتاع تكنيسيان سوبيريور. بتاتر في الكا هذا نجم نقولوا اللي ما فماش نيسيسيتي دو سيرفيس. ومن بعد نشوفوا اني il faut tout d'abord proposer des volontaires. يعني حتى لو كان فما نيسيسيتي تمشي للي سالاريي وتطلب ان فماشي ان فولونتير اللي عندها واعيه يقبل البوست الجديد. لو كان ما فماش فولونتير وقتها اون باس على ديزينياسيون. وفي الديزينياسيون هذه ناخذوا اون كونسيديراسيون لا سيتواسيون دو سالاريي من حيث السيتواسيون فاميليال نتاعو متزوج ولا عازب مقر السكنه نتاعو ولونسيانتي. القديم يقعد الجديد يمشي. العازب يمشي المتزوج ما تصيرش نقلته حاجه من هكا. دونك فما اجراءات يقع تطبيقها في الميوتاسيون. احنا باش نشوفوا اسكو لا ميوتاسيون اللي ابوزيف ولا نبداو ديال ديبا فماش نيسيسيتي دو سيرفيس. كان لقينا نيسيسيتي دو سيرفيس اسكو التجأنا لدي فولونتير ولا عملنا يعني ابل ان كانديدا فولونتير ولا من بعد نمشيو اللي بعده. في يعني بليزيور كانديدا اللي هما يعني بروبوزي للميوتاسيون انهم البريوريتير باش انه يقعد وانه اللي يلزم تصير الميوتاسيون. يعني نجم نتبعوا البروسيسوس هذا كله. اذا شفنا ان في البروسيسوس هذا ما صارش تطبيق القانون كوم يفو لا اون بو افيرمي كو la mutation elle est abusive. فهمت؟ يعني dans le sens مش البعد بركة هو بركة les critères. C'est tous ces arguments هذوما الكل اللي يلزمنا نتبعوا البروسيسوس من الأول حتى للآخر. D'accord? D'accord, merci. باهي. أما أكثر هنا أني يعني فما هاك البروفوكاسيون يعني on a cherché à pousser Khaled à la démission ou à l'abandon de son poste à la fin. Et في جميع الحالات وهذه كنت تذكروا شفناها في الابوندون دو بوست وشفناها في الميوتاسيون انه لو كان عامل يقع نقلته والنقله هذيك صحيحه يعني مستحقين له كذا وصارت هيك النقله هذيك طبقا للقانون امورها واضحه وهو رفض النقله نتاعو وعمل l'abandon de poste où il a été licencié. Bien qu'il a été licencié pour abandon de poste صحيح يعني valable ou légitime, يقعد عنده الحق في une gratification de fin de service. نعتبروا licenciement نتاعو كأنه licenciement pour motif يعني pour motif économique, pour des raisons économiques. Est-ce que فهمتوني ولا؟ Monsieur ليه بلي عاودها؟ تبعوني ما s'il vous plaît خاطر راهي هذه c'est une particularité exception ما هي موجودة كان في l'abandon de poste
وفي الميتاسيون. في الميتاسيون لو كان تلقى نقله عامل والنقله هذه صحيحه 100%، يعني المؤجر نتاعو احترم القانون 100%، والعامل هذاك صارت نقلته وهو ما قبلش النقله هذيك. داكوردو il n'a pas démissionné وما قبلش النقله وقعد يخدم في المقر العمل القديم. اعتبرها المؤجر نتاعو ابوندون دو بوست وخطا مهني وحكم بالليسونسيمون نتاعو. في وضعيه اخرى الليسونسيمون هذاك ما يعطي الحق للعامل في حتى تعويض، ما ياخذ حتى تعويض، يخرج من غير حتى تعويض. لو كان جات الطرد سويت على بوندون دو بوست بعد نقله، نوليو نعتبروا ليسونسيمون ابوزيف هذاك licenciement pour des motifs personnels اللي ماهوش ابوزيف ريالمون، ها نوليو نعتبروه ان licenciement pour motif économique، ويولي au moins العامل هذاك عنده الحق في une gratification de fin de service bien qu'il est fautif، bien que الميتاسيون نتاعو nécessaire وواضحه وهو رفض الميتاسيون يعني d'une façon fautive. فهمتني؟ عدم قبوله لك النقله هذيك والطرد نتاعو الطرد صحيح، دونك ما عندوش الحق نورمالمون، ما عنده الحق في حتى تعويض. اما في الميتاسيون نعتبروا الطرد هذا كأنه جاء لاسباب اقتصاديه، ويولي عنده الحق او موا في مكافاه نهايه الخدمه، في اون غراتيفيكاسيون دو فان دو سيرفيس اللي القيمه نتاعها توصل حتىش ل3 شهور سالير. Est-ce que vous avez compris؟ الكافيين ما فهمتوش شنو يفرق على الكا الاولاني. الكا شنو معناتها الاولاني قلنا هو الى ريفوزي باش ينقل، والثاني قلنا ما فهمتش شنو يصير. لا باهي ناخذ دو زيبوتيز. تبون يا مان باش نكون ديريكت وباش نحكي بلغه ديريكت. لو كان يعني الميوتاسيون نتاعو صحيحه 100% وهو رفض الميوتاسيون نتاعو عن غير حق، وقع ليسونسيمون نتاعو، ليسونسيمون نتاعو فالابل ماهوش ابوزيف، خاطر صارت الميوتاسيون نتاعو مريقله مطابقه القانون 100%. في كاكي من هكا لو كان جاء خطا اخر يخرج من غير حتى تعويض، ما ياخذ حتى تعويض. اما بيان كي لي فوتيف هنا وبيان qu'il a abandonné son poste suite à sa mutation في القانون، مش في القانون، مش في الكود دو ترافاي، هذه جات في الكونفونسيون كوليكتيف دو الكتريسيتي الكترونيك، يعني الميوتاسيون نتاعو هذه اذا ما قبلهاش انجستمون وعن خطا ما قبلش الميوتاسيون نتاعو، نعتبروا ليسونسيمون نتاعو كأنه ان ليسونسيمون بور دي موتيف ايكونوميك، يعني نعطيوه الاثار نتاع الطرد لاسباب اقتصاديه. وش هي الاثار نتاع الطرد لاسباب اقتصاديه؟ انه العامل عنده الحق او موا في اون غراتيفيكاسيون دو فان سيرفيس، على كل شهر اونسيانتي عنده اجره نهار بلافوني 90 جور. فهمت؟ يعني المينيموم واضحه. علاش نشيرش باش معناتها باش نعملوا ليسونسيمون من غير ما نعطي فلوس، معناها هذاك جوست اكثر. علاش معناها جو شيرش باش نعطيه فلوس؟ ما نعطيه فلوس كان كيكون الطرد نتاعي طرد تعسف، كيكون طرد شرعي، كيكون يستحق انه يطرد وتوقع طرده ما ياخذ حتى شيء. فهمتني؟ هذا هذه اللي نبداو منها. لو كان الطرد من يعني وهو يعني يلزم يطرد والطرد نتاعو شرعي باسكو الخطا نتاعو يطلب انه يقع طرده، وقت اللي يقع طرده ما ياخذ حتى تعويض، ما ياخذ تعويضات اللي باش نحكيو عليهم من بعد. كان ما يكون الطرد نتاعو تعسفي. شو معناتها طرد تعسفي؟ معناتها اللي قام به العامل ما يرتقيش للكاتيجوري نتاع لي فوت غراف، الخطا الفادح ولا السبب الحقيقي للطرد، لا كوز ريالي سيريوز دو ليسونسيمون. فهمت؟ القاضي يقول لنا سي حاجه يعني نيمبورت كوا وما تنجمش ان بو با جوستيفيي ليسونسيمون تعسفي، ووقتها نعطيه تعويضات. فهمت؟ لو كان هو عنده اون ميوتاسيون، صارت ميوتاسيون نتاعو والميوتاسيون صحيحه 100% وهو ما قبلهاش ويسي تابسونتي ويلا ابوندوني سون بوست وقع طردو على السبب هذاك، في المطلق ما عنده الحق في حتى تعويض. لكن اكسبسيونيلمون جاء القانون
وفي الكان هذا نتاع يعني الميوتاسيون، انه اذا شخص ما قبلش الميوتاسيون نتاعو يولي عنده الحق في الغراتيفيكاسيون دو فان دو سيرفيس، au moins la gratification de fin de service. C'est exceptionnel. يعني bien que le licenciement il est légitime وما هوش abusif، المؤجر مطالب باش يدفع غرامه اللي هي la gratification de fin de service. في circonstances اخرى ما يدفعهاش. Monsieur, Oui. monsieur, هذه l'exception في الكام تاع الميوتاسيون كهو كان في الميوتاسيون كاو صحيح. معناها في هذه المطلق. سامحني مش تفضل. vas-y قولي. معناها اون جينيرال كان هو ما يقبلش وانا الميوتاسيون نتاعي صحيحه يخرج ما ياخذ شيء، اما لا في المطلق، اما كان في الميوتاسيون ولي نعطيه فلوس. صحيح هذيك هي. واضح. وكان في الكونفنسيون هذه، ما نعرفش لي كونفنسيون الاخرين فيهم ولا، اما في الكونفنسيون دو l'électricité électronique يعني en cas de refus de mutation, un refus illégitime, un refus يعني فوتيف نتاع mutation صحيحه 100%، العامل au moins عنده الحق في gratification de fin de service. لو كان جا خطا اخر قام به وصار ليسونسيمون نتاعو ما عنده الحق في حتى شيء. اما لو كان الامر متعلق بميوتاسيون نقله يولي عنده الحق au moins في une gratification de fin de service اللي هي نعطيوها في les licenciements pour motif économique. فهمتني؟ وقت اللي يقع صار كيفاش؟ Pour quelle raison في الكونفنسيون كوليكتيف حاطين ياخذ فلوس كمان؟ C'est un avantage supplémentaire. Ils ont négocié les conventions collectives. C'est le fruit d'une négociation بين l'UGTT والUTICA. وكلهم يدافعوا على مصالحهم. هنا في الكونفنسيون كوليكتيف l'électricité électronique اعتبروا ودافعوا على المكتسب هذا للعمال انه اون كا دو ميوتاسيون وما يقبلش الميوتاسيون نتاعو عنده الحق au moins في gratification de fin de service. et ils l'ont imposé ça وصحت عليها نقابه العراف واليوتيكا قبلتها. فهمت؟ سي لو فروي دون نيغوسياسيون، كل واحد يفكر روحه وكل واحد دونك يدافع على مصالح الناس اللي يدافع عليهم في النقابه هذيك. فهمت؟ يعني ما فماش اون ريزون هكا بارتيكوليير، مي سي لو فروي دون نيغوسياسيون ان افونتاج سوبليمونتير نجمت النقابه نتاع العمال اليو جي تي تي لامبوز على اليوتيكا في الكونفنسيون كوليكتيف دو l'électricité électronique. ما نعرفش في دي كونفنسيون اخرين موجوده ولا سيرتينمون فما دوت. اما في الكود دو ترافاي ما فماش تراس لها الاستثناء هذايا. لو كان نطبقوا الكود بركا ما نلقاو حتى شيء. Ça a été introduit par les conventions collectives. Toutefois, la mutation abusive et les mauvaises conditions de travail constituent des fautes graves imputables à l'employeur. En l'espèce, chez Qadiyat al-Hal, la mutation de Khaled a été faite sans l'existence d'une réelle nécessité de service et a été accompagnée de plusieurs agissements contraires au contrat de travail et à la loi. Cette mutation revêt donc un caractère punitif et vexatoire. Vexatoire, فيها provocation, fait un mauvaise foi. Par conséquent, si le salarié est contraint de quitter son travail pour l'une des raisons précitées ou pour des causes similaires, il s'agit d'un licenciement abusif déguisé, pouvant donner lieu à des dédommagements au profit du salarié concerné. Ce qui est le cas de Khaled. Pourquoi? On a un extrême l'énoncé. Le poste qu'on lui a confié dans le site de Kérouan ne correspond pas à ses qualifications professionnelles et que les conditions de travail y sont tellement difficiles que plusieurs responsables ont dû démissionner faute de pouvoir exercer dans des conditions de travail décentes. Et préciser si Khaled a droit à la gratification de fin de service et indiquer éventuellement sa valeur. هنا مادمازيل اللي سالتني قبيله على لا gratification كيفاش نعملوها وشنو الكالكول نتاعها تتبعني بالكدا. هذه l'explication تاعها. Tout travailleur
lié par un contrat à durée indéterminée, un CDI, licencié après l'expiration de la période d'essai, bénéficie, qui m'a pour que le CDI fait une période d'essai. Qui يصير licenciement بعد période d'essai, ينجم العامل يولي عنده الحق في الجراتيفيكاسيون دو فان دو سيرفيس الا اذا يكون licenciement نتاعو جاء فيه يعني suite à une faute commise par le salarié. Sauf le cas de faute grave, وقت يعمل faute grave, donc il est licencié légitimement, ou le licenciement نتاعو ماهوش abusif. Il bénéficie donc d'une gratification de fin de service calculée à raison d'un jour de salaire par mois de service effectif dans la même entreprise. Cette gratification ne peut excéder, elle ne peut pas être supérieure à 3 mois de salaire, quelle que soit la durée du service effectif, sauf dispositions plus favorables prévues par la loi ou par les conventions collectives ou particulières. Dans la convention de l'électricité et de l'électronique, on a doublé la période le plafond plutôt à 90 jours ou 180 jours. باش نشوفوا application لهنا. خالد il est titulaire depuis 1995 donc عنده 21 ans et 1 mois. نحسبوهم بالشهر نلقاو 253 mois. ما نعطيوش salaire journalier fois 253. نعطيوه juste 52 dinars هو salaire journalier fois 180 اللي هو البلافون الماكسيموم. لو كان مثلا عملنا له الكالكول ولقينا مثلا 153 لقينا له عنده 153 mois. Là c'est bon, نعملوا 50 dinars fois 153. اما au-delà de 180 نعرفوا ونحسبوا له دونك كان السالير نتاع 180 يوم مكراو سالير اللي نتاع 180 يوم. نلقاو دونك المونطون هذايا 9360 dinars. Les autres indemnités, préciser la valeur minimum et la valeur maximum de chaque indemnité. Mais je ne sais pas parce que c'est soumis à l'appréciation du juge. Le cas يعطي soit شهرية soit شهريتين soit شهرية ونص على كل عام ancienneté. Donc ما نجموش نعرفوا قداش المينيموم وقداش الماكسيموم. Donc le salarié abusivement licencié a le droit des dommages intérêts qui varient entre le salaire d'un mois brut et 2 mois de salaire par année d'ancienneté sans que cela ne puisse excéder le salaire de 3 mois, de 3 ans, pardon, 36 mois. En cas de licenciement sans préavis, même si la faute est grave, l'employé peut prétendre à une indemnité de préavis qui varie entre 1 à 4 mois de salaire. Avec l'indemnité de préavis, donc elle est de 1 à 4 mois de salaire. Le calcul de l'indemnité de licenciement aura pour base la rémunération totale gagnée par le travailleur licencié pendant le mois précédant le préavis du licenciement. آخر شهرية هذيك هي الباز نتاع الكالكول نتاع l'indemnité. آخر شهرية هي ناخذوها مع الاعتبار. مي قبل يلزمنا نقارنوها لو كان لوكازيون تعطانا نقارنوها بلا موين نتاع لي 12 ديرنيير مونسياليتي. عطيت قبل زيكزيرسيس عطيتهم الشهريه نتاع اخر شهريه خذيها وقري فيها 12 مونسياليتي ما فيهاش شهريه. Ce qu'on doit faire هنا c'est quoi? C'est que نعمل لا موين نتاع لا فاشن شهريه ونقارنها بالاخر سالير اخر مونسياليتي ونطبق دونك اللي اكبر. لو كان لا موين اكبر من السالير الاخراني نطبق لا موين، لو كان السالير الاخراني اكبر من الموين وقت نطبق السالير الاخراني. داكوغ هذايا اللي لازم يصير في باش نعرفوا شنو هي الباز لو سالير دو باز اللي باش نحسبوا به لانديمنيتي. Le salaire mensuel de base هو soit la moyenne soit آخر salaire الكبير فيهم le supérieur. هنا دونك ما عطيتكمش يعني les 12 mois دونك نحسبوا اللي salaire هذا هو الباز ديريكتوم.
Le salaire mensuel, il est de 1673 dinars. Il constitue la base du calcul de l'indemnité. L'indemnité varie entre 1673 fois 21 plus un douzième. Un douzième, خاطر هو عنده 21 سنة وشهر. Un douzième, c'est l'un douzième نتاع العام. Ce qu'on appelle le prorata temporel. Le prorata يعني جزء من البريود. Donc 1673 fois 21 plus un douzième. والماكسيموم نتاعها هو 36 mois parce que لو كان نحسبوا الدوبل نتاع 21 mois تولي 42 كالك دونك اكثر من 36. دونك المينيموم هو المونطون هذا 1673 fois 21,12 un douzième ما عرفتش كيفاش تحسبوا خير مني certainement. Ou le maximum, il est de 36 mois, 36 mensualités. 2 mois par salaire pour chaque année d'ancienneté. Elle dépasse le seuil fixé par la loi. Il a aussi droit à la prime de rendement au prorata de la période de travail de l'année. Donc, au moins 2100 dinars de prime de rendement. Enfin, il a droit à une indemnité de préavis dont la valeur est fixée par le juge en tenant compte de la situation sociale du salarié, son âge, ses circonstances, etc. Elle varie entre 1673 dinars et 4 fois cette valeur, soit shahriya, soit jusqu'à 4 jours. من شهرية حتى 4 شهري. هذا donc le corrigé نتاع le cas pratique. وشوفنا فيه pratiquement tous les aspects du licenciement. واضحة؟ Est-ce que c'est clair? واضح monsieur واضح. Merci pour l'attention. On va s'arrêter là. لو كان عندكم des questions أخرين ابعثوهم لي على الشات نتاع Teams. Je vous réponds à n'importe quel وقت واحد ولا prochaine إن شاء الله. وفي المرة الجاية باش نبداو la deuxième partie du cours. D'accord? إيه إن شاء الله. سلامة. بسلامة شهية طيبة بسلامة.